obrigadu tebes ba partisipasaun i halo ita-nia atividade jogus ne'e rame no la'o kapás tebes. Agradese ba média sira sempre akompaña iha kualkér atividade ka modalidade desportu nian iha fatin haat ne'ebé mak durante ne'e ita hala'o, i buat hotu la'o di'ak. Ohin delegasaun sira fila hotu ona. Delegasaun balu maka sei fila iha aban. Delegasaun ministru sira mós kuaze fila ona, iha ministru ida mak seidauk fila, aban mak sei fila. Ita agradese liuliu ba povu Timor laran tomak, sira ne'ebé mak iha Dili, ho sira-nia apoiu tomak, buat hotu la'o di'ak durante semana ida ita-nia atividade ida-ne'e. Aproveita biban ida-ne'e, hakarak agradese mós ba liñas ministeriál sira hotu, ne'ebé mak durante ne'e sempre apoiu proativu ba ita-nia atividade ne'ebé mak bazeia ba rezolusaun Konsellu Ministru nian envolve iha laran. Hanesan Ministériu Turizmu apoiu tebes, ita-nia fatin utiliza Sentru Konvensaun Dili ba ita-nia sekretariadu, inklui atividade lubuk ida, feira iha ne'e, atividade xadrez iha ne'e, agradese ba ida-ne'e, ho apoiu tomak ida Ministériu Turizmu nian ita bele la'o ho di'ak. Estatál ne'ebé maka apoiu sira-nia fasilidade lojístiku hodi ita realiza ita-nia noite kulturál, apoiu sira-nia Videotron ba ita-nia resintu iha estádiu nian, hodi ita-nia komunidade balu la tama, labele asesu iha estádiu, sira bele akompaña. Ministériu Komérsiu no Indústria ne'ebé maka organiza grupu sira mai partisipa iha feira ne'ebé maka ita la'o durante semana ida, la'o di'ak tebes. Ministériu da Saúde ne'ebé maka sempre halo atuasaun ba kualkér situasaun ba servisu saúde nian ne'ebé di'ak tebes. Ba Ministériu Ensinu Superiór ne'ebé maka ho sira-nia servisu kolaborasaun tomak ajuda hodi ita identifika voluntáriu apoiu ne'ebé maka la'o di'ak tebes. Biban ne'e hakarak apresia ba alin voluntáriu sira ne'ebé mak sira halo sira-nia servisu di'ak tebes durante ne'e, sira akompaña delegasaun sira husi sira to'o iha Timor to'o ohin loron sira fila fali ba. Ba Ministériu Edukasaun kolabora ita-nia, sira-nia partisipasaun hodi mobiliza, hodi identifika ita-nia alin sira ne'ebé mak hamutuk ho Sanggar Santo António, ne'ebé mak organiza Sanggar Santo António hamutuk ho Sanggar Leizabal, Oe-Biku Oe-Hali, hodi rekruta ita-nia alin estudante sira ne'ebé mak halo dansa espetákulu ida ne'ebé mak hatudu katak Timor prontu ona, bele ona para atu halo festeja ba atividade sira ne'ebé maka a nivel internasionál nian. Ba parte MNEK, ho protokolu ne'ebé di'ak tebes, apoiu tebes, aleinde ida-ne'e haree mós imi-nia vistu ba delegasaun sira mai, fó asisténsia ba ita-nia delegasaun VIP sira, ministru sira mai, ho nia delegasaun sira di'ak tebes, agradese ba ne'e. Ba Ministériu Interiór ne'ebé maka apoiu tebes ita-nia servisu imigrasaun nian, hodi buat hotu ema tama sai ho di'ak. Ba Ministériu Finansas ne'ebé mak kolaborasaun di'ak, no mós Autoridade Aduaneiru fasilita tebes komisaun nia servisu durante delegasaun sira tama, sira-nia sasán ruma mai la'o ho di'ak no fila fali ho di'ak. Ba SECOMS ne'ebé maka apoiu tebes ba média, organiza média, RTTL, ho ita-boot sira hotu. Média sira ne'ebé maka ami agradese dala ida tan, sempre fó sai informasaun ne'ebé atualizadu ba ita-nia komunidade sira. Ba RTTL ne'ebé mak halo live ba kualkér atividade ne'ebé mak ema hotu sempre akompaña, la'ós iha Dili de'it, mas iha territóriu Timor laran tomak, no sira ne'ebé mak iha li'ur. Ba média online sira ne'ebé mak ha'u la temi ida por ida, maibé imi-nia atualizasaun online ne'ebé di'ak tebes, ema iha média sosiál barak akompaña. Hakarak agradese mós ba parte PNTL, FDTL, ne'ebé maka PNTL fó apoiu tebes ba ita-nia seguransa durante abertura no enserramentu. Apoiu ida-ne'e maka importante tebes ba ita atu asegura ita-nia estabilidade ba atividade desportiva ne'ebé mak la'o, ba F-FDTL nia ekipa, ekipa múzika nian, husi F-FDTL, ne'ebé mak apoiu ekipa Korpu Isar Bandeira nian, hamutuk ho ekipa Korpu Isar Bandeira ne'ebé maka husi Ministériu Administrasaun Estatál nian. Ita agradese ho ita-nia servisu hamutuk ida-ne'e, maka ita-nia atividade ne'ebé realiza ohin hatete durante semana ida nia laran bele la'o di'ak la liman. Ba ita-nia patrosinadór sira ne'ebé maka ho komitmentu husi inísiu kedan atu sai nu'udar parseiru ida ba governu, parseiru ida ba Estadu, atu apoiu inisiativa Estadu nian, hanesan BCTL, Telkomcel, B Mineral, Timor Telecom, no Timor Plaza. Imi-nia apoiu di'ak tebes ba atividade desportu Timor nian, espera ke ba futuru ida-ne'e ita sei iha kontinuasaun ba ida-ne'e, ba ita-nia atividade desportu nian. Ikusliu, hodi komisaun organizadora nia naran, hakarak hato'o apresiasaun boot ba entidade sira hotu, instituisaun sira hotu, liuliu ba PNTL, ba média, no alin voluntáriu sira hotu ne'ebé mak durante ne'e imi hatudu imi-nia kapasidade de apoiu, nu'udar voluntáriu, nu'udar média, ne'ebé maka sempre atualiza, ohin hatete sempre atualiza informasaun sira-ne'e ba ita-nia sosiedade. La haluha mós ba funsionáriu Ministériu da Juventude, Kultura, i Sekretaria de Estadu Arte no Kultura, imi hotu nia apoiu, imi hotu nia partisipasaun, imi hotu nia kolaborasaun, maka ita-nia atividade ida-ne'e bele la'o ho di'ak. Tanba ida-ne'e maka dala ida tan, hodi hanesan koordenadór jerál, hodi prezidente interministeriál nia naran hakarak hato'o agradese wa'in tebes ba ita-boot sira hotu ne'ebé maka sempre apoiu ida-ne'e. La haluha, atu termina, ha'u-nia apresiasaun boot ba ita-nia atleta sira, husi modalidade sia ne'ebé mak partisipa, ba sira ne'ebé maka kontribui medalla ba ita, hodi governu nia naran, dala ida tan, hakarak hato'o ita-nia apresiasaun boot tebes, atleta sira, imi maka nu'udar ajente ida ba atleta sira seluk, atu hatudu katak Timor, ita tenke prepara ba futuru, atu nune'e iha loron seluk, ita atu sai fali uma-na'in, ita bá partisipa iha fatin seluk, Timor prontu hasoru atividade desportu nian. Mak ne'e de'it, ba atensaun tomak, ba kolega média sira, dala ida tan, agradese ba imi-nia servisu, ne'ebé maka apoiu tomak ba komisaun organizadora, liuliu informasaun atualizadu sira ne'ebé mak ita-boot sira fó sai. Obrigadu. Exelénsia, durante períodu jogus, komisaun halo ona avaliasaun, iha ka lae fallansu ruma? Prontu, ha'u hanoin katak ne'e la'ós eventu ki'ik, ne'e la'ós mobilizasaun ki'ik, maibé ita nu'udar komisaun, hanesan ohin ita hatete, ho apoiu tomak husi entidade sira, instituisaun sira ne'ebé mak iha, fallansu ne'ebé mak dala ruma ita hasoru iha klaran, ita bele hadi'a. Tanba ida-ne'e maka durante ne'e, ita dehan katak hotu-hotu nia apoiu maka buat ne'e bele sai ho di'ak no sai ba susesu atu nune'e ita-nia atividade termina iha horisehik, ho Konferénsia dos Ministros, ita termina ita-nia atividade. Em jerál, ita atu hatete katak buat hotu komisaun haree katak buat balu ne'ebé mak hadi'a iha durante ita-nia eventu ne'e la'o, ita tuur hamutuk, iha enkontru estraordináriu balu para ita koordena ho liñas ministeriál hotu hodi hadi'a. Karik komisaun simu reklamasaun ruma husi ekipa, husi nasaun sira-ne'e? Ha'u hanoin reklamasaun ka lae ne'e ita-boot sira hanesan média dala ruma, ohin rasik ita haree atu basá aviaun, mas ha'u haree média hira akompaña, husu hela saida mak sira sente durante sira-nia estadia, sira-nia partisipasaun iha ne'e, saida mak sira sente, resposta mak ohin sei ko'alia média ne'e rasik. Hanesan governadór jerál atu dehan fali dehan ita dehan sira sente dehan di'ak hotu, ami labele ko'alia ida-ne'e, média sira rasik maka akompaña sira, husu ba sira, saida mak sira sente. Buat ne'ebé ita rona katak sira dehan katak buat ida ne'ebé maka Timor-Leste nia preparasaun ba sira ne'e di'ak tebes. Obrigadu. Di'ak, ne'e foin ke nasaun Timor-Leste ho Portugal rasik ko'alia kona-ba idade ne'ebé atu joga iha Jogus Independénsia, mais ou menus, delegasaun balu mai 16, maibé balu mai ho liu tiha 16. Em princípio, iha separasaun servisu entre komisaun organizadora i sekretariadu desportivu CPLP. Agora, ita nu'udar uma-na'in atu prepara de'it kondisoens hotu ba preparasaun jogu ida-ne'e. Atu ko'alia kona fali ba regulamentu desportu nian, iha sekretariadu CPLP, xefe misaun sira ho federasaun sira mak tuur diskute ida-ne'e. Ita-boot sira hatene, depois de joga, ita-nia treinadór hatete katak balu idade liu. Jornalista husu mai, mas koordenadór jerál só atu haree de'it preparasaun ba eventu ida-ne'e. Tanba atu liu mak sira joga, mas sira iha akordansa ida ona maka sira joga hasoru malu. Tanba ne'e maka koordenadór jerál, ha'u hanoin ida-ne'e la'ós parte ida ke ami maka hatán fali. Iha sekretariadu jogu CPLP, iha mós komisaun sira, xefe de misaun sira, iha mós federasaun sira, ne'ebé tuur hamutuk para atu haree kestoens sira. Exelénsia, ohin delegasaun sira, hanesan Exelénsia dehan katak sira apresia tanba ita-nia preparasaun di'ak, atendimentu di'ak. Hakarak husu de'it, depois de jogu ne'e remata, horisehik iha konferénsia, iha ka lae rekomendasaun ruma ba Timor-Leste durante jogu? Hanesan? Iha ka lae, nasaun membru sira iha rekomendasaun ruma ba uma-na'in? Primeiru maka Timor-Leste horisehik simu nu'udar prezidénsia ba konferénsia ministru nian, ne'ebé maka Exelénsia Ministru Nélio Isaac sei asume nu'udar prezidénsia ba Konferénsia dos Ministros durante tinan rua. Ida-ne'e maka horisehik ita, saida, ita diskute no país seluk aseita, señór Ministru Nélio nu'udar prezidénsia ba ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka depois maka señór Ministru Nélio maka sei haree durante tinan rua ne'e halo saida. Tanba horisehik foin simu, depois maka ita haree nia kontinuasaun tuirmai. Ida tan maka ita-boot sira hatene katak desizaun iha ona katak 2027, Brazil mak sei sai uma-na'in ba jogu CPLP. Maibé la iha, seidauk iha resposta ida. Horisehik iha ne'ebá, señór prezidénsia das konferénsia hatete katak ita hein to'o iha fulan Janeiru 2026, se la iha resposta, Angola sei toma responsabilidade atu sai uma-na'in ba 2027. Obrigadu. Exelénsia, liga ba ita-nia atleta sira ne'ebé maka foin fó prestasaun iha tudu mós iha ita mós bele. Hanesan mós governante, oinsá polítika governu nian atu bele fó mós apresiasaun ruma ba iha atleta sira ne'ebé bele motiva di'ak liután sira atu bele partisipa iha eventu-eventu sira tuirmai. Di'ak, bazeia ba diploma ministeriál númeru 18/2018, iha kláuzula ida-ne'ebá maka hatete katak partisipasaun mais de oito país, depois mais de 17 modalidade, governu sei bele haree insentivu ruma baze ba diploma ministeriál. Mas komu ida-ne'e la tuir baze ida-ne'ebé mak iha, iha país neen, depois modalidade ualu, tanba ida-ne'e maka ha'u labele pronunsia buat ruma ne'e. Depois maka ita sei bele haree took ida-ne'e. Exelénsia, karik ami bele hatene totál orsamentu ne'ebé aloka ba eventu tomak. I depois mós ida fali, atribuisaun medalla ne'e, ne'e medalla loos de'it ka ho osan mós? Giaun husi CPLP nian, Sekretariadu CPLP nian. I eventus ida CPLP, eventus eskolár nian. Ne'ebé ke prémiu ida ne'ebé maka país oferese ne'e, maka maskota ho medalla de'it. Agora, prestasaun ida ne'ebé mak sira hetan ne'e Estadu membru ida-idak mak sei haree nia regras rasik, para oinsá mak atu haree ne'e, giaun mak hakerek hanesan ne'e, giaun husi Sekretariadu Jogu CPLP nian rasik maka gia ida-ne'e. Tanba ne'e maka ita sei la fó prémiu seluk, prémiu ne'e maka presta sira ho medalla ho maskota. Kona-ba implementasaun jogu ne'e, ita tau orsamentu? Sobre orsamentu, hanesan ita-boot sira hatene, em princípio, rezolusaun Konsellu Ministru aprova 3.7. Agora, ami seidauk foti nia númeru loloos, mas ha'u fiar katak nia sei la to'o 2.7. 2.7 milhões. Sin. Depois, orsida, ami sei atualiza fali ba média sira hotu. Depois de loron ida-rua, ami prepara hotu, depois ami sei atualiza fali. Kustu totál ba gastu Timor nian sai nu'udar uma-na'in ne'e, nia gastu osan hira, depois ami sei atualiza. Karik, Sua Exelénsia, parese ikus pergunta husi ha'u. Karik tinan 18 tan, Timor-Leste sai uma-na'in sei, bainhira ita halo hanesan rotasaun. Tanba ne'e ita nasaun sia. Saida maka Komisaun Interministeriál Timor-Leste rekomenda ba futuru ita tenke halo oinsá? Por ezemplu, estádiu ne'e oinsá, sei rekomenda ba governu oinsá? Ita hotu haree prosesu agora la'o hela, estádiu hanesan ita-boot sira akompaña, média sira akompaña liu. Estádiu agora iha ona parte ida ba em koordenasaun entre parte ministériu ho federasaun para atu haree implementasaun estádiu ne'ebé maka ita-boot sira haree agora daudaun iha Tasi Tolu. Ba setór ida juventude, desportu, agora ita presiza ba futuru, presiza aumenta tan infraestrutura desportu nian. Atu nune'e aban-bainrua, ita-boot sira hatene katak ita mós tempu badak sei sai membru plenu ba, membru permanente ba ASEAN. Ida-ne'e, buat sira-ne'e mak ba futuru, Timor atu sai uma-na'in, ita presiza luta. Obrigadu. Obrigadu, Exelénsia.